Bruă anai nao pơdăp hŏng tơlơi soh sat Yuan pơdjai kơ ană ƀôn sang mă krư̆ kơ ană plơi pla ta dŏ pơdăp mơ̆. Anŭn tơlơi anai či ƀai lĕ. Yua anŭn ană plơi ră anai mơi dŏ lăng kơ abih bang, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo hơnai arăng lĕ. Mơi dŏ tui duah tui sem lăng pô ƀai mă bruă sĭt kơ ană ƀôn sang. Pô ƀai ñu mă bruă ñu pơdăp, pô anŭn yơh ñu dŏ mŭt kơ Yuan mĕt wa ñu dŏ ƀôn sang. Pô anŭn yơh pơdjai kơ ană plơi pla ta ră anai. Mi lĕ ñu dŏ lăng mơ̆. Anăm pơmĭn ôh lĕ tơ Mi lĕ mă bruă mơi, Mi ƀu lăng mơi hmâo. Kơnuk kơna ană ƀôn sang ñu lăng ih tơlơi hơdip ta rĭm mơnit mông grăp hrơi. Brơi ih thâo. Wơ̆t mơi dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t kơnuk kơna Thái ñu dŏ lăng tơlơi hơdip kơ mơi, dŏ kơdŏp čar Thái hiư̆m pă tơlơi hơdip mơi. Tơlơi dŏp mơ̆ hă. Tơlơi hơdip mơi hiam mơ̆ hă. Ƀing Thái ñu thâo. Ta anăm mĭn ta hơdip čar arăng ta lĕ arăng ƀu thâo tơlơi hơdip ta ayŏng adơi. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi ruă ruê anai kâo hmâo kiăng tơdah kâo hmâo ruê hmâo lĕ lĕ, ƀing tơdah kâo lĕ lĕ, ƀing ih lĕ ƀuah. Anăm ƀuah dăng Jrai ta. Ta ƀuah Yuan yơh. Pơ Jrai ta ƀu ngă ôh. Kơnơ̆ng thâo pơsur kơ ană plơi pla đôč. Ƀu pơdah brơi kơ ană plơi pla. Pơhrăm tơlơi pơhiăp gơ̆. Čuh lŏm gơ̆ ƀu hmâo ôh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa. Lu ayŏng adơi đa mĕt đa wa. Lui wĕ, lui wĕ ngă bruă anai bruă arăng lah ƀu djơ̆ bruă ta ôh, bruă anai hmư̆ kơ kơna Mi. Ñu pơkra pơkra ta iâu lĕ yơh, iâu lĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Mă anŏ awăt pô. Mă anŏ hưp ham pô yơh. Kiăng pơrai kơ ană plơi pla. Kâo pơmĭn tui kâo pô mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Čang čê kâo hơdip anai. 40 dŭm thŭn laih. Tơlơi hơdip kâo. Dŭm ta či hơdip dơ̆ng. Đa mĕt, đa ayŏng, đa wa, đa ñu. Đa 60 thŭn, đa 70 thŭn anai, đa 80 thŭn anai ñu. Samơ̆ bruă anai lui wĕ. Thŭn dơi kiăng, thŭn dơi, dŏ dơi, arăng pơdah, thŭn dơi, pơdah. Pin đa či pơdah dơ̆ng. Thăm kơnh, thăm ki, ih djai či thâo krăn. Pơ ană biă, ană mơ̆n ngă, ki anăm ngă ôh, ƀu djơ̆ ôh. Ki anăm ngă, ƀu djơ̆ ôh. Bruă anai ai arăng, bruă ai arăng. Hlơi arăng dơ̆ng. Mi ñu dŏ sang krư̆ tơ Việt Nam tah hă. Mi arăng krư̆ tơ lŏn yua hăng tơlơi đaŏ tơ anai lŏn Đêga ta dih ñu hă. Mi arăng hmâo krư̆ kơ ñu ôh. Mi arăng kăn čăm biêng ñu lơi. Ta pô yơh. Ană mơ̆ng tơña ta arăng dŏ krư̆, arăng dŏ čăm biêng lŏn ala, plơi pla arăng dŏ mă. Ta pô yơh, ƀu hmâo Mi ƀu djơ̆ Prăng ôh pơtlaih ta. Pơ ta nao truh pơ Mi laih, ta dŏ pơdăp mơ̆n. Truh Kampuchia ta huĭ mơ̆n. Rai pơ Thái ta dŏ huĭ mơ̆n, hơget ta huĭ dơ̆ng. Hiư̆m tơlơi hơdip ta yôm hă. Djai găm anŭn djai ăt lơ găng anŭn tah dŏ pơ Thái arăng čuh hĭ tơm anŭn. Tah dŏ pơ Mi arăng dơ̆t đột. Kơ ƀuh dơ̆ng. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang anŭn kâo kiăng ruă ruê đĭ ayŏng adơi ah. Anŭn abih bang bruă brơi ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn. Bruă hơget ta hơdip jing čê ta kơm anăm pơdah yơh ngă yơh. Hiư̆m anŭn ngă lĕ, djơ̆ mơ̆ mơi ngă kiăng nao prŭng nao prai. Arăng mơnuih ding kah mơ̆ ôh. Kiăng pơdah abih bang bruă hơget ta ngă bruă anet ta pơdah anet, bruă prŏng pơdah prŏng. Anŭn kah ană ƀôn sang. Tui tăm brơi tăm tih ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta lĕ đôč kơ lĕ mŭt kơ Yuan lah. Mŭt kơ Jrai. Pơ kơ dŏ hăng Yuan anŭn pă kơ mŭt dơ̆ng. Yuan brơi ngot kơ ƀơ̆ng ngot yơh. Yuan brơi hra kơ ƀơ̆ng hra yơh. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n. Pô hlơi biă mơi mă yơh. Mơi ƀu thâo pô dih pô anai ôh. Anai yơh. Pơ ta huĭ yơh ană plơi pla ta ayŏng adơi ta. Dŏ pơ Việt Nam dih, lĕ kơ mŭt kơ Yuan, lĕ dŏ kơ anih. Pơ kơ pơ Thái anai huĭ ƀơ̆ng ană Yuan, ta ngă pơ kơ ta, tơpul ta, ta djru wĕ tơgơ̆ ană ƀôn sang ta pô. Pơ ană ƀôn sang ta, ta ƀu djru ôh, brơi ƀing mơnuih, ƀing kiăng pơdjai ta lĕ djru ta, hiư̆m pă tơlơi anŭn lĕ. Anŭn kâo ƀuh mĕt wa, kâo rơngot lu mă tơlơi pơmĭn ayŏng adơi plơi pla ta pô. Kơnơ̆ng thâo hiăp đôč, kơnơ̆ng thâo prai đôč. Thâo mưč mač đôč. Ƀu thâo pơjing bruă ôh. Tơlơi hiăp ƀu lĕ ta đu phung đu bê nao wĕ nao ƀiă kiăng yơh. Đêga ta ƀiă kiăng yơh. Ană čư̆ ta ƀiă kiăng yơh. Ih ƀuh yơh. Anai tơpul, anai tơpul dih ƀiă kiăng yơh. Đa lĕ tơpul dih djơ̆. Đa tơpul anai ƀu djơ̆ ôh, đa tơpul anai djơ̆, tơpul dih ƀu djơ̆ ôh. Anŭn, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơprai ta pô ayŏng adơi ah. Tơpul dih tŏ, tơpul dih abih bang bruă hlơi khăp ană ƀôn sang anai yơh. Pơdah yơh. Arăng tuč apui kơđen anŭn. Kơ thâo jak apui kơngač anŭn. Pơ tuč apui ƀu hmâo asăp kăn hmâo jơlah lơi, hiư̆m pă anŭn apui hơdip apui djai, apui djai yơh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kâo kiăng ruă ruê anŭn kâo hmâo mơ̆n tơlơi pran jua, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kâo kiăng ƀuah. Tơdah kâo lĕ lu, kâo lĕ, ƀing ih lĕ kâo ƀuah tơ ih, mă bruă ƀu djơ̆. Tui kâo pô, mơi pô kơ ană ƀôn sang, mơi kơ quyền mơi ƀuah ayŏng adơi. Yua bruă, mơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah, mơi kiăng gih lui hĭ, ƀu djơ̆ mơi ƀuah, mơi kiăng gih prai pơdjai kơ ană ƀôn sang ôh. Wơ̆t kâo dŏ pơ Thái anai, ană ƀôn sang pơ anih lŏn čar Việt Nam kơ ñu có quyền ñu ƀuah kâo mơ̆n. Yua kơ tah ñu ƀuah, yua dah kâo ƀu thâo ngă ñu ƀuah yơh. Mă mơ̆ng tơlơi ñu ƀuah anai yơh kâo kơtưn, kâo ĕp, hơdră hiư̆m. Tui mă tơlơi soh Yuan lu hloh dơ̆ng. Hơdră hiư̆m tui pơdah ƀơi anih, pơ kơnung pô phat kơđi. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn anai tơlơi kâo ruai kơ lĕ anai lĕ yua dah lu ayŏng adơi ta kâo hmâo bơni mơ̆n, ƀing tơpul anai ñu, ayŏng adơi ta ƀing tơpul ñu iâu hlâo dih. Krah mơ̆, dua blan anai leh. Ñu iâu anai hội nghị anai thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn. Ih lăng dŭm rơbăn dŭm rơbâo akŏ mơnuih yơh, met wa, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao. Yua hơget lĕ, ƀu hmâo anai pơdah ôh. Ƀu pô dih lĕ pô dih kah Yuan, pô dih kah Yuan. Pơ ta gah Jrai yua hơget ta ƀu ngă lĕ. Anŭn kâo tơña hmâo đa met, đa ayŏng, đa adơi. Kâo lĕ hiư̆m met đa ayŏng adơi, wa ñu. Dŏ ƀơi Mi dŭm pluh thŭn lĕ lĕ, đa lĕ 30 thŭn. Đa lĕ 40 thŭn anai đa. Đa ñu 40 thŭn, 50 thŭn ta dŏ pơ dih kơ ta ngă. Phrâo hơnai ƀuh ta arăng nao lĕ ta lĕ arăng gah Yuan. Anŭn tơlơi hơdip kơ mơi ană ƀôn sang lĕ mơi ƀu thâo. Kăn băng pô dih kăn pô dih, mơi lăng pô mơi pô djơ̆ anŭn mơi bơni. Pô mơi thâo ƀuh anŭn mơi hmâo bơni ôh. Anŭn anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip, kơ bruă ngă. Ta khŏm dah. Yuan ñu ƀu hmâo huĭ ôh. Dŏ apui ƀu hmâo ngar. Yuan ñu huĭ lĕ apui hmâo ngar anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆ ñu ƀu huĭ, yang sat ñu ƀu huĭ ôh, ih lĕ ih hmâo tơlơi đaŏ. Yang sat ñu huĭ, ih hmâo tơlơi đaŏ lĕ ih thâo kơnang anŭn ñu huĭ. Mơ̆ ih lĕ ih đaŏ kơ adih kơ anai mơ̆ pran jua, ƀah ih lĕ ih đaŏ pran jua ih thâo kơnang ih đĭ, ñu ƀu huĭ, ñu tấn công ih lŭk ƀai. Ñu čơk blah ih ƀiă. Thậm chí ñu ñăp mơ̆ng ih hmâo tui mơ̆, yua ih mơ̆ng pran jua ih sĕ kơthŭng anai jing. Thâo hmâo ih đĭ dŏ ôh. Hmâo tơlơi đaŏ anŭn kơnang mơ̆n, ñu iâu đức tin hành động anŭn. Yang sat ñu huĭ. Ƀing Yuan anŭn ƀu hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi met wa. Ñu huĭ anŭn bruă ih pơdah anŭn ñu huĭ. Anŭn bruă ih ƀu pơdah anŭn ñu ƀu huĭ ih ôh. Tơ ih či rơgơi. Tơ ih či pơdrŏng. Ñu ƀu huĭ ta ôh. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă ta ngă, ta khŏm pơdah. Đa lĕ ƀuh ta pơdah, ƀu dưi lah, arăng pơdjai ta lah, arăng pơdjai lah. Anŭn anai ñu, tui mơi dŏ pơ Thái anai, anai dah jĕ sĭ pơdjai, pơdjai yơh, mơi dŏ tơkah lian anai. Anai ñu mơi dŏ pơhiăp anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, krah mơ̆ dua tlâo thŭn anai leh mơi hiăp met wa. Ka ƀu djai lĕ mơ̆n anai. Pơ ta dŏ tơlơi rơngai leh, tơlơi ƀing hmâo tơlơi rơngai leh. Mă bruă tui leh, đuaĭ pơdih, đuaĭ pơ anai tui leh. Hiư̆m pă lĕ huĭ kơ djai lĕ. Hơget yôm tơlơi hơdip ta, ta huĭ kơ djai. Ăt hlâo adơi ta djai mơ̆n. Tui kơ mơi pô, lu ayŏng adơi ta, ƀing dŏ anih čar Thái Lan anai. Dah djai anŭn mơi ƀu hmâo hơget mơi yua. Dram gơnam mơi hmâo, sang dŏ hmâo, anai yơh. Mơi hơdip čang čai đôč. Tơdah mơi dŏ Việt Nam mơi pơdrŏng ta mơ̆n, lŏn ala, tơpơngư ta dih. Hmâo sang dŏ deh đĭ, mơi hiư̆m pă dah mơi djai mơi thâo djă mơ̆ hă, deh mơ̆ hă. Dah mơi djai mơi thâo čơkông mơ̆ sang mơi hă. Ƀu thâo čơkông ôh. Anŭn anai abih bang bruă ta hơdip ƀu hmâo yôm sa mơta tơgơt ôh ayŏng adơi met wa. Rơnŭk đưm ơi yă, ơi adon đưm đă ră hlâo dih ơi adai mơ̆ rơh pơjing anŭn hiư̆m. Pơtao Salômôn, ih thâo mơ̆ pơdrŏng abih bang hlơi pô ñu đaŏ ñu thâo. Vua Salômôn ñu iâu. Pơdrŏng biă mă. Leh dơ̆ng tơ rơgơi lĕ rơnŭk ñu anŭn lĕ ñu hmâo quyền abih bang. Tơdah lĕ ung mô̆ anŭn bơnai ñu lu mơ̆ 700. Bơnai ñu. Ƀing bơnai ñu anŭn. Leh dơ̆ng ƀing hlŭn hlăt ñu, ƀing ñu iâu anŭn. Ƀing pơwih sĕ ñăm ñu anŭn hmâo. Tơm tuh mơ̆. Chính xác bơnai ñu lĕ 700 ƀĕ bơnai ñu. Lĕ ung mô̆ ih anŭn. Pơtao Salômôn. Leh sum ao. Leh tơlơi pơdrŏng sah ñu ƀu lĕ tah. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Hlâo prŏng hloh kơ ñu. Leh quyền lực ñu prŏng hloh mơ̆. Ƀuh mơ̆. Tơ hmâo sa hrơi ñu dŏ pơmĭn. Jing ƀu hmâo tŭ yua ôh. Ƀuh yơh. Ta anŭn hmâo pha ria lĕ mơnuih rin ƀun. Đa đa lĕ ƀuh kâo yua kơ hmâo prăk lĕ kâo ƀu dưi ngă lah. Kâo dah čăm mô tô anŭn, kâo hmâo mô tô sa čô mô tô ñu kâo kiăng hmâo. Lăm sa blan kâo ĕp 100 đô bĕ. Kâo mơak yơh 100 đô anai. Hmâo hĭ 100 đô ñu kiăng 200 đô dơ̆ng mô tô ñu anŭn. Yua mơnuih ta anai ñu anŭn ñu hưp ham nanao anŭn yơh. Ơi Adai brơi lĕ ñu 1000 đô ñu kiăng 2000 lĕ. Yua ñu, Yuan pia ñu iâu lòng tham, anŭn. Ƀu hmâo kơdŭn ôh jing tơlơi hưp ham ƀu thâo plih ôh. Samơ̆ tơ ƀơ̆ng tơ ñu ƀơ̆ng anai yơh. Anŭn tơlơi hưp ham. Tơdah ta thâo pơmĭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang abih bang bruă. Ơi Adai brơi ta hơdip mơ̆ng ƀơi ta mơak mơ̆ng anŭn yơh. Ơi Adai brơi ta ngă tui ƀơi ta ngă tui anŭn yơh ta mơak yôm pơphan biă mă. Yua anŭn, anai kâo ƀuh met wa ană tring čar kơmar ta lu tơlơi huĭ, lu tơlơi đing, lu tơlơi ơi gơnam dram gơnam. Pơtao Salômôn đưm drŏng sah kơ abih bang, bruă tơi yơh pơmĭn, ăt kăn yôm mơ̆n.